Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра сынтәа ҩышықәсоуп ҳреспублика иаҵанакуа ашколқәа реиҳабацәа рзанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхразы асеминарқәа рзымҩаԥыргоижьҭеи. Дара иаарыԥхьо асасцәа аҭыԥантәи арҵаҩцәа рзы амастер-классқәа дырбоит. Уажәазы иааԥхьаз аҵараҿы аԥышәа змоу Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәа роуп. Иааны иҟоу 10-ҩык арҵаҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны иаҵанакуа ашколқәа рнапхгаҩцәеи алицеи-интернат-ааӡаҩцәеи рзы идырҳаз рхатә ԥышәа рымадара. Арҵаҩы иҩаӡара, убри еснагь ахылаԥшра аҭатәуп, ишьҭыхтәуп, аус идулатәуп, ицхраатәуп. Убарҭ акурсқәа имҩаԥаҳго зегь раҵкьыс убри азҵаара иазкуп. Ашкол анапхгара аусура, еиуеиԥшым арҵаҩратә еилазаарақәа реизыҟазаашьақәа, урҭ русеицушьа, ашколқәа реиҳабацәа русура, ахырхарҭа арҭбаара уҳәа рызҵаарақәа ракәын ргәы иҵхоз еизаз зегьы. Асеминарқәа рҿы изааҭгылоз рацәан, досу иаликаауан иусураҿы ихы иаирхәаша амоментқәа. Ҳаԥхьаҟагьы иҿыцу аметодологиақәа рыла аинформациа ҟалозар, еиҭа ихы алархәра игәы иҭоуп Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ аиҳабы Ахрақәа Кәасқьыр. Иара иҳәоит, маҷк иадамхаргьы иколлектив ирымаидаша аԥышәа ширҳаз, ишкол ашьҭыхразы имаҷымкәа аинформациа шиоуаз, уи апрактикаҿы ихы ишаирхәо. Хымԥада иоуп аинформациақәа ирыдугалаша, ирауҳәаша, избанзар аинформациа, ишысҳәаз еиԥш, иарбан информациазаалакгьы хралоуп. Аинформациа уоуз еиҭаҳәаны, уажә иаҳҳәап, аҵара шықәсаз ҳаналага, апедагогцәа реизара, ҳаизара ду аҟны абарҭ моментқәак алкааны, хырхарҭа аҟны ааӡара, аҵара ааӡара аус аҟны ҿыцу анрылгалакгьы, иҿыцу закәызаалакгьы иара иаҳа, шԥасҳәари, астимул аҽакала иҟоуп, абри уаԥхьаӡа уанықәыргылалакгьы анагӡараз иаҳа агәацԥыҳәара уоуеит. Хымԥада иҟоуп, иахьа, иацы, жәацы иҳаҳаз аҟны, уаҵәыгьы иҵегьы иацҵахоит иахьа асеминарқәа, агәра згоит уаҵәыгьы ишҟало аинформациа, наҟ-наҟ ҳаусура ҳхы ҳархәаша, насгьы аколлектив аҟны ирызнаганы ираҳҳәаша. Ҵыԥх имҩаԥысуаз акурсқәа 100-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа алахәызҭгьы, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳауп. Хәымш имҩаԥысуа алекциақәа асааҭ 10 инаркны 4-нӡа ирылахәу азыӡырҩцәа аҵыхәтәан ирыҭахоит акурсқәа ишырхысыз атәы зҳәо ашәҟәы. Етапла еихшаны иҟоу акурсқәа рымҩаԥгара араҟа иаанкылахаӡом. Ҳаԥхьаҟагьы иазԥхьагәаҭоуп иҵегьы ирацәаны Аԥсны ашколқәа рҿы ахылаԥшра зҭатәу амаҭәарқәа рыла амастер-классқәеи асеминарқәеи рымҩаԥгара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.